Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Schönen guten Nachmittag allerseits. Wie geht's euch? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, nipah ya Afi. Okay, Chelsea geht's gut und wie ist bei den anderen? Ramania, Mas Musliman? Kenapa Wie geht, Kak? wie geht's euch heute? Es geht mir Oke, ya, also das freut mich ya. Mohon maaf, ini saya agak sedikit gelap ya, karena lightingnya lagi rusak. So ya, yang penting suaranya jelas ya teman-teman ya. Oke, dan good. Also, hari ini kita berempat saja. Tadi siapa? Sarah izin gak datang, kemudian Juicy juga sama izin telat. Jadi nggak apa, kita mulai aja dulu. So wie üblich, ja, wir machen zuerst ein kleines Review. Also was haben wir letztes Mal gelernt? Yang sudah kita pelajari terakhir kali kemarin? modal verb and imperfect. Modal Verben im Präteritum. Hmm. Oke, oh masih modal Verben im Präteritum ya. Artikel belum ya? Belum. Oh iya. Oke, dan wir machen weiter, also heute, ja. Gut. Also Chelsea, Mas Musliman dan Ramania. Chelsea dan Ramania belum kumpulkan ini ya. Hausaufgabe. Belum, Ya, Frau. Warum machtet ihr Lupa. noch nicht? Ya, Warum noch nicht? itu soalnya kemarin habis dari itu ngerjain tugas, terus saya baru pulang. Jadinya belum sempat itu. Paling nanti malam insya Allah. Ah, okay. Es gibt keine Zeit, ja, um sie zu machen. Und wie ist bei Chelsea? Ya, sama seperti Ramania. Ada Oke, tugas yang harus dikerjakan. oke. Kalau gitu nggak apa-apa kalau misal mau mengumpulkan menyusul ya. Also, Jussi und Mas Musliman haben das gemacht, also danke. Ich gebe euch große Erkennung. Ya, saya apresiasi buat teman-teman yang sudah mengumpulkan. Tapi Mas Musliman saya belum koreksi ya, karena saya cukup bingung dengan kalimatnya. Coba dipersingkat ya. Dipersingkat kemudian kirim ke saya lagi. Nanti saya coba koreksi. Punyanya Juicy kemarin saya sudah koreksi. Oke, good done. Wir fangen dann an, ja, unsere Materialien. Bitte öffnet euer Kursbuch, Seite 22. Habt ihr diese Seite gefunden? Iya, Okay, gut. Also letztes Mal haben wir über diese drei Bilder zusammen gesprochen. Ja, sie sind Maike, Sarah und Vida. Und jetzt machen wir weiter zu der Aufgabe 7D. Ja? Hier machen wir kleine Wiederholung über das Material Artikel. Artikel im Nominativ, Akkusativ und natürlich Dativ. Ja? Dan bitte seht eine Tabelle da unten. Coba perhatikan, lihat tabel di bawah sana. Über Grammatik. Oke. Di sana sudah ada kesimpulannya, ya. Nominatif, akusatif, undatif. Coba kita selesaikan bersama, ya. Contoh di sana mari lihat yang kelompok nominatif dulu. Nominatif untuk der, saya rasa teman-teman sudah tahu ya kalau bentuk nominatif ya. Der, ein. Contoh mein Job, ya. Und dann für artikel das, maka
menjadi das untuk bestimmter artikelnya, kemudian unbestimmter artikelnya ein, dan possessive artikelnya mein. Ja, zum Beispiel mein Jahr oder das Jahr, ein Jahr. Und dann für feminin oder die, contohnya di sana Schule, ya, die Schule, eine Schule oder meine Schule. Und die Plural, contohnya Eltern, die Eltern. Kemudian untuk bentuk unbestimmter artikelnya ingat tidak ada untuk yang plural, ya. Und dann für Entschuldigung, der possessive artikel bagaimana? Von Eltern, Meine, meine Eltern, ja, genau. Und jetzt gehen wir weiter zum Akkusativ. Ingat, dalam kasus akusatif yang mengalami perubahan hanya artikel apa? Welcher Artikel? Der, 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 ya. Der berubah menjadi den. Zum Beispiel Job yang tadi, ya. Yang awalnya der Job berubah menjadi den Job. Oder einen Job, meinen Job. Kemudian untuk das, di, feminin, und di plural itu tidak ada perbedaan. Sama seperti bentuk nominatifnya. Ya. Ingat nominatif itu berfungsi sebagai apa? Subjek atau objek? subjek, Subjek, ya. Nominatif dan akusatif, subjek atau objek? Mhm. Objek, ya. Wir benutzen Akkusativ, wenn wir über ein Objekt sprechen möchten. Oke? Nominatif subjek, akusatif objek. Und datif juga objek, ya. Bedanya dengan akusatif, akusatif itu objek langsung, datif objek tidak langsung, ya. Contohnya seperti em, der Job itu tadi. Bentuk datifnya menjadi dem, ya. Der menjadi dem Job, einem Job. Und dann für possessive artikel maka menjadi untuk bentuk posesifnya my, yang der, Frau Afi. yang, ya, der Job, genau. Meinem, Meinem, ya, betul. Meinem sama, ya. Formulasinya sama. Kalau dia ya sama juga semuanya ya. Dem, einem, seinem. Kemudian das Jahr, neutral. Juga sama perubahannya seperti der yang tadi, ya. Dem Jahr, einem Jahr, oder meinem Jahr, ya, im Dativ. Und dann für artikel feminin atau di, maka dia berubah menjadi bagaimana? Bentuk datif dari di. der, Der, oke. Und dann für unbestimmter Artikel einer, einer. Dan possessive artikel meiner. Der, einer, meiner Schule. Kemudian untuk di plural menjadi den, ya. Contoh den Eltern. Untuk unbestimmter artikelnya ingat tidak ada. Kemudian untuk possessive artikelnya maka menjadi mein, meinen. meinen. Ya, genau, meinen Eltern. Ya. Oke, mungkin sampai sini dulu. Apakah ada pertanyaan terkait artikel? Alles klar. Alles klar, oke. Ya, dan wes by dear Chelsea und Mas Musliman. ja, alles klar. Oke, wenn es schon klar ist, dann machen wir zusammen eine Aufgabe. Kita coba kerjakan Aufgabe di Übungsbuch aja dulu ya. Bitte, nehmt euer Übungsbuch und öffnet Seite 23, bitte.
Oke. Sudah dibuka halaman 23 Übungsbuch? Udah. Sudah Sudah. ya? Oke, good then. Jetzt erledigen wir Aufgabe 7D. Coba Ramania, bitte bitte les die Anweisung von Aufgabe 7D. Oke. Yang nomor eins ya. Oke, die Anweisung bitte zuerst. Perintahnya. Akusat Akusatif oder Dativ Ergänzungssi die Endungen. Okay, genau. Akkusativ oder Dativ. Also jetzt entscheiden wir, ob den Satz mit Akkusativ oder Dativ ist. Oke. Coba nomor satu kita lihat. Nach bla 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 Schule hat Tommy sein bla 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 Studium begonnen. Kira-kira di sana bagaimana formulasi yang tepat? Wer möchte antworten? Ya. Nah, Nah, Den. Oke, coba dibaca sampai akhir, dijawab sampai akhir. Nah, den Schule hat Tommy sein dem Studium begonnen. Noch einmal. Nach den Schule hat Tommy sein den Studium, einem Studium begonnen. Seinem Studium begonnen, Oh, meinst du? oh iya, seinem Studium begonnen. Okay, danke für die Antwort. Wie ist bei euch, Chelsea und Mas Musliman? Stimmt Nah, ihr der mit den Antwort zu? lain Oke, coba Mas Musliman bagaimana yang tepat? Tommy sein Studium begonnen. Noch einmal. Nach der Schule hat Tommy sein Studium begonnen. Okay, perfekt. Also die Antwort von Mas Musliman ist richtig. Nach der Schule, ja, mit R. Nach der Schule hat Tommy sein Studium begonnen. Also es gibt keine, was ist das? Kein Satzende von sein. Ya, cukup sein saja. Sein Studium begonnen. Warum? Oke, nanti kita bahas lah ya. Kita selesaikan dulu sampai nomor 5. Oke, jetzt bitte Nummer 2. Chelsea, vielleicht kannst du das machen? ja. Er lebt jetzt in einen Moment. Okay, ich gebe dir Zeit. Er lebt jetzt in einer Stadt in Norden von Deutschland. Okay, ich wiederhole. Er lebt jetzt in einer Stadt, ja, in Norden von Deutschland. Ist das deine Antwort? Ja, Okay. Also er lebt jetzt in einer Stadt, das ist ja richtig, aber in Norden noch nicht richtig. Kira-kira apa yang tepat di situ? im Im, genau. Bestimmter Artikel von Norden ist das. Ya, bertemu in, yang mana in adalah preposition mit datif. Ya, jadi dia in dem harusnya. Tapi kita bisa persingkat menjadi im. Ya, singkatan bisa teman-teman lihat di halaman 22 di sebelahnya ya. Da unten Seite 22 Kurzformen. Ya, salah satunya di sana ada in plus dem wird im hmm, geschrieben. Ya, in dem itu ditulis im untuk mempersingkat. Im Norden von Deutschland. So, das ist die Antwort. Jetzt Nummer 3. Noch einmal, Ramania. In di Universität hat Moment. Oke. Itu denkt zuerst. Ya, nggak apa dipikirkan dulu kira-kira apa jawaban yang tepat. Iya. Akusatif oder datif.
Coba ya, Frau. Ya. In the Universität hat er hat er am Freitag Mhm. keinen Seminar. Okay, ich wiederhole noch einmal. In die Universität hat er am Freitag keine Seminar. Ist das deine Antwort? Ja, also in die Universität. Ist das so? Nein, ya. In. Oke. Sebelumnya teman-teman sudah, kalau teman-teman mendaftar di A2, saya anggap teman-teman sudah belajar A1. Ya, di A1 kita sudah menemukan yang namanya preposition mit dativ oder akusatif. Salah satu preposition mit dativ itu adalah in, ya. Wechseln preposition, dia termasuk ke kategori wechseln preposition. Preposisi dua arah, bisa ke arah datif, bisa ke arah akusatif. Yang membedakannya adalah kalau saat akusatif dia ke apa ya? Ada pergerakan, ya. Ketika suatu benda itu ada pergerakan begitu. Jadi dia pakai akusatif. Tapi kalau dia sudah diam di suatu tempat, contoh in bla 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 universiteit, berarti di universitas, sudah di dalam universitas. Berarti kita pakai datif. Ya. Datif dari universiteit apa? In Der. Der. So, in der Universität hat er am Freitag, nah ini sudah betul ya, am Freitag kein Seminar. Kein Seminar. Ya, seminar artikelnya adalah das. Dan ini kasusnya akusatif atau datif, kein Seminar. Akusatif. Akusatif, genau, ya. Es gibt keine Änderung für das im Akusatif. Gak ada perubahan untuk das dalam akusatif, ya. Yang hanya berubah kan hanya der. Jadi dia tetap kein Seminar. Oke? Jetzt Nummer 4. Coba Mas Musliman. Song get dan mit seinen Freunden in die Bibliothek. In die oder in der Bibliothek? In die In die. Oke, korrekt. Deine Antwort ist richtig. Tommy geht dann mit seinen Freunden in die Bibliothek. Oke. Kenapa di situ mit seinen Freunden? Kenapa datif seinen? datif Karena Dat. plural. Oke, keduanya betul karena datif dan karena plural. Mit is Präposition mit datif und Freunden ist plural. Ya, bentuk datif dari plural den, einen atau was ist das? Seinen, ya, berarti betul. Seinen Freunden. Dan untuk nomen Freunden ini ditambahkan n di akhir. Aslinya kan bukan Freunden, ya, Freunde. Singularnya Freund, em, pluralnya Freunde. Tapi karena dia ini datif, jadi Freunden. Oke, plural datif jadinya Freunden. Good. In die Bibliothek. Kenapa dia in die? Ist der Grund? Kenapa Mas Musliman menjawab in die? Das ist ja genau, aber was ist der Grund? lalu dan ini Weil, dan saya nggak dengar suaranya Mas. Mungkin lebih didekatkan ya mikrofonnya. while di bibliotek dan ini bilang Oke, artikel bibliotek di, betul. Ya, genau. Dan di situ ada preposisi in, ya. In ini bisa
akusatif bisa datif ya. Dan dalam nomor 4 ini dia jatuhnya kasus akusatif. Kenapa? Karena dia verbanya gait di sana, geyen. Artinya apa? Masih ada pergerakan atau sudah di bibliotek? Tommy itu sudah di dalam bibliotek atau OTW bibliotek? OTW. OTW. OTW bibliotek ya. Deswegen benutzen wir in die ya, bukan in there. Kecuali kalau Tommy sudah di dalam perpustakaan. Kalau teman-teman jawab in die salah ya. Yang benar adalah in there. Contoh Tommy is mit seinen Freunden in der Bibliothek. Artinya Tommy sudah ada di dalam perpustakaan bersama teman-temannya ya, nggak bergerak gitu. Was ist das? Keine Bewegung. Oke, tapi ini karena verbanya gehen, menandakan dia ada perpindahan dari tempat A ke tempat B, jadi kita pakai akusasi. Oke. Jetzt Nummer 5, bitte Chelsea. Okay, Nummer 5. Am Wochenende wird manchmal zu seiner Familie Mhm. oder, macht ein, einen Ausflug. Oke. Richtig oder falsch? Richtig, ja. Ich weiß nicht. Richtig. Also am Wochenende fährt er manchmal zu seiner Familie oder er macht einen Ausflug. Am Wochenende, an dem, ja, an dem Wochenende oder am Wochenende. Kemudian zu seiner Familie. Was ist der Grund? Warum seiner da? Datif Datif. sama Plural. pergerakan. Di family. Oke, karena di Familie, apa yang membuat dia datif di situ? Ada pergerakan. Selanjutnya verb sudah terjadi. Verb manchmal zu seiner Familie. Sudah terjadi, tapi ini masih bentuk presence ya. Ada di situ preposisi zu yang membuat dia menjadi datif. Ya. Zu ist einer Präposition mit Dativ. Salah satu preposisi datif. Ya. Zu seiner Familie oder er macht einen Ausflug. Kalau zu seiner Familie datif, kalau einen Ausflug ini datif oder akusatif? Akusatif. Akusatif. Akusatif, ya. Tidak ada hal yang membuat dia menjadi datif di situ. Verba mit datif nggak ada, preposisi mit datif nggak ada, ya. Jadi sudah pasti dia akusatif. Er macht einen Ausflug. Dia melakukan sebuah perjalanan atau liburan. Oke, good. So war's die Aufgabe. Habt ihr Fragen? Frau Afi mau nanya, Hmm. eh mau nanya kan tadi kan kata Frau Afi yang bilang yang yang nomor benar. Oke. Oh ya nomor 4 kan Tommy Gate dan Midsummer Freunden in di bibliotek. Terus innya di sini kan akusatif karena Hmm. ada verben gehen. Genau. Dan juga posisinya innya itu maksudnya dia bukan yang di tempat gitu karena masih OTW gitu kan. Betul. Kalau misalnya kalau buat kalimat tapi posisinya dia udah sampai maksudnya gimana ya? Oke, Preposisi yang kayak innya berarti sudah di tempat begitu ya. iya. Oke, kita pakai aja contoh yang tadi, Tommy. Oke. Tommy geht dann mit seinen Freunden in die Bibliothek. Tommy masih dalam perjalanan ke bibliotek ya. Nah, kalau dia sudah di bibliotek, tadi sebenarnya saya sudah ungkapkan ya. Contohnya, also Tommy ist mit seinen Freunden in der Bibliothek. Seperti itu, untuk menyatakan bahwa Tommy sudah di dalam bibliotek. Tommy ist ya, mit seinen Freunden in der Bibliothek.
Jadi nggak Oh, pakai verba gehen lagi, ya, tapi verba sein. Tommy ist, sama seperti apalagi contoh yang lain. Oke, also morgen, oh nein, ich fahre in die Schule. Itu menandakan akusatif atau datif. Ich fahre in die Schule. hmm, akusatif Akusatif. Warum akusatif? Ada pergerakan. karena Iya. masih ada pergerakan. Genau. Es gibt Bewegung. Es gibt noch Bewegung da ya. Ich bin auf meinem Weg. Saya ada dalam perjalanan saya menuju sekolah. Ich fahre in die Schule. Tapi kalau ich bin schon in der Schule, datif oder akusatif? Datif. Datif ya. Ich bin schon da ya. In der Schule. Sudah di dalam gedung sekolah. Sudah ada di dalam sekolah. Mungkin teman-teman bisalah membedakan ya mana verba yang menyatakan pergerakan. Seperti fahren, gehen, ya. Apalagi kira-kira abholen Iya. mungkin menjemput. Was noch? Laufen berlari ya yang sekiranya masih ada pergerakan, menyatakan pergerakan ya, tapi balik lagi ke konteks kalimatnya nanti ya bagaimana. Oke, so war's, Ramania. Klar? Kelar. Oke, good dan. Oke, untuk preposition sekarang. Preposition mit datif akusatif, teman-teman gimana? Masih ingatkah pelajaran terkait itu atau V? Ada yang beberapa yang lupa sih. Oke. Gut, also Präposition mit Akkusativ zuerst. Wie viele Präpositionen mit Akkusativ kennt ihr? Coba disebutkan. Bentar, saya ambil catatan dulu. Oke. Miss Baidir, Chelsea, und Mas Musliman. Preposition mit akusatif. eh, bis. Ya. Was? Apa tadi, Chelsea? Bis. Bis Bis? durch. Iya, genau. Bis durch. Für. Für, genau. Gegen, Gegen, ohne, ohne, Nah, itu ya sudah tahu ya. Bitte lernt ihr immer was ist das? Alle Wörter auf Deutsch auswendig. Ya, tolong dihafalkan juga. Belajarnya sambil dihafal ya. Oke, so das sind Präpositionen mit Akkusativ und jetzt mit Dativ. Wie viele? A- Kennt ihr? aus, Zu, Aus, zu, außer, bei, außer, ja, außer, genau. bei, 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 gegenüber, ja, gegenüber, oke. Gegen itu masuknya akusatif ya. Gegen. in, In bisa juga, tapi bisa juga ke akusatif. Von, with, auf, Von. Aus. ya. Mit. Aus, mit, genau. seit, von, Seit, betul. Oke, so war's ya. Kemudian selain itu, selain preposisi yang benar-benar dengan akusatif, benar-benar dengan datif, ada juga preposisi yang bisa jadi keduanya. Namanya Wechselprepositionen, preposisi dua arah. Bisa digunakan dengan akusatif, bisa digunakan dengan datif. Apa aja? Wie viele Wechselprepositionen gibt es auf Deutsch? an, Ada 9 ya. Das sind ja, Bila. an, an, auf, auf, er, entlang, and la, lange, Und.
Unter. Oke, unter, Hinter, hinter, tuition, For tuition, for, Uber, über, Neben. neben, genau. Pokoknya di atas, di bawah, di depan, di samping, ya, di belakang, di dalam, itu was ist das? Wechseln Präpositionen, ya, preposisi dua arah. Nah, itu dia berkaitan dengan Aufgabe kita yang tadi, ya. Kapan kita menggunakan in, kapan kita menggunakan in plus akusatif, kapan kita menggunakan in plus datif. Wechselpräpositionen, tergantung kondisinya. Wenn es eine Bewegung von Platz A zu Platz B gibt, dann benutzen wir Akkusativ. Oder wenn es schon in einem Platz, dann benutzen wir Dativ. Ya, coba saya share deh ke grup list preposisi. Oh, ini masih loading. Nanti saya share ya ke teman-teman. Oke, seperti itu. Noch Fragen vielleicht? Ich habe eine Frage, Frau Afif. Ja, was ist deine Frage? Jadi di dalam satu kalimat itu bisa ada dua, ya bisa ada dua, bisa ada akusatif dan juga bisa ada datif ya, Frau Afif. Bisa, bisa. Hmm. Ingat ya, kasus dalam kalimat itu ditentukan oleh dua hal, preposisi dan verba. Ya, preposisi dan verba inilah yang membentuk kasus dalam kalimat bahasa Jerman. Oke, ada preposisi mit datif, preposisi mit akusatif, ada juga verba mit datif, verba mit akusatif. Nah, hal-hal yang seperti inilah yang teman-teman harus sebisa mungkin hafalkan, kan ya begitu, supaya enak membuat kalimatnya, ya, tidak salah secara gramatika. Mana dalam contoh ini yang dua kasus? Bahkan tiga kasus dalam kalimat juga bisa. Oh, nominatif, akusatif, datif, ya, itu bahkan juga ada. Nah, ini kan yang nomor tiga, ya, ada dua kasus Iya. di situ. In der Universität, das ist ya kasus datif. Hat er am Freitag datif, kein Seminar akusatif. Kemudian nomor 4 juga yang tadi kita bahas. Entschuldigung, Tommy geht dan mit seinen Freunden. Mit menentukan kasus dia preposisi. Jadi kasus datif in di bibliotek, ya. Itu akusatif jatuhnya karena masih ada pergerakan itu tadi. Nomor 5 juga ada dua kasus di situ. Datif dan akusatif. Wie wäre es? Wie war es? Sudah schon klar? Harus harus kelar. Alles ya, klar? ya. Oke. Ya, so war's ya tentang artikel. Nah, mungkin saya beri contoh mungkin satu ya kalimat yang terdapat tiga kasus sekaligus atau tiga nama benda atau nama orang sekaligus. Yang mana yang menjadi nominatif, mana menjadi akusatif, mana yang menjadi datif. Ich verteile zuerst das PPT. Ya. Oke, coba mungkin teman-teman nih udah tahu contoh kalimat mungkin yang mencakup tiga verba, tiga kasus. Hmm. Hat jemand eine Idee?
Mhm. Ich laufe Büro herum. Ich laufe was? Boleh diketikkan ya, Mas Musliman, Entschuldigung. Ich kann nicht deine Stimme gut hören. Kurang jelas suaranya di saya. Mungkin bisa diketikkan di chat room. Di Chelsea dan Ramania atau Mbak Jusi, suaranya Mas Musliman jelas nggak? Kurang. Nein, Kurang ya, ya genau. Kurang jelas suaranya. Bisa diketikkan ya. Ich läufe, oke, ich läufe im Büro herum. Was bedeutet Büro hier? Büro, Biro. meinst du? Oh, okay, und Läufe da? Was ist Läufe? Laufen, meinst du? Berlari? Ich laufe, ja genau, laufe, ja, nicht läufe, laufe. Ich laufe im Büro herum. Saya berlari mengelilingi kantor. Oke, yang saya lihat di sana hanya kasus datif, un nominatif, ich, ya. Belum ada akusatifnya. Belum ada akusatifnya. Ini harus akusatif datif dalam satu kalimat itu. Mhm, genau. Oke, sederhananya gini aja ya, ich gebe. Ich gebe dem Kind. Oke, so war's ya. In diesem Satz findet ihr drei Fälle, tiga kasus. Yang mana yang menjadi kasus nominatif? Ich, Ih, Ich, subjek. Und dann kasus akusatif. den Bleistift, dan Den Bleistift, Bleistift. Datif. dem Kind, Dem dem Kind. Kind. Ya. Ich gebe dem Kind den Bleistift. Ini kita tanpa menggunakan ini dulu ya. Verb apa? Preposition. Ya. Ich gebe dem Kind den Bleistift. Di sini kan ada tiga benda. Kita anggap saja ich ini benda ya. Ich kan kata ganti untuk saya. Saya kan benda. Manusia kan benda ya. Jadi kita sebut saja ich ini benda. Ada tiga benda di sini. Ada ich, kind, dan Bleistift. Ya. Tinggal kita atur benda-benda itu mana kasus yang tepat untuk mereka. Kasus yang tepat untuk mereka. Contoh lain misal. Ich, um, ich schenke, ya, atau teman-teman deh yang buat kalimatnya. Saya menghadiahi, saya menghadiahi saudara laki-laki saya sebuah mobil, zum Beispiel. Bagaimana bentuknya? Saya menghadiahi schenken, ya. Saya menghadiahi saudara laki-laki saya sebuah mobil. Wie schreibt man? Schenk, Ya, coba Chelsea. ich schenke Mhm. mein, mein, Oke, betul. Pakai posesif. Bisa. meinem, Meinem, meinem Bruder Bruder. eine, Oke, einen Auto. einen Auto. Oke. Was ist der Artikel von Auto? Bestimmter Artikel von Ah, Auto zuerst. Di auto, das, Das. das Ja. auto. Ist einen das und Auto genau? Ist einen Auto richtig, wenn der Artikel von Auto das ist? Ein Auto. Ein Auto. Ya. Ein atau das Auto. Ich schenke meinem Bruder ein Auto. Ich schenke meinem Bruder das Auto.
meinem Kind, Entschuldigung. Ich ini menjadi nominatif, meinem Bruder menjadi datif, auto ini akusatif. Ya, ingat akusatif subjek Entschuldigung, objek langsung. Datif objek tidak langsung. Ya, ich schenke das Auto misal. Auto ini kan atau mobil ini kan benda yang mendapatkan perlakuan dari saya, ya. Auto ini kan apa ya istilahnya untuk Iya. merepresentasikan. Auto ini diambil untuk dihadiahkan ke bruder, ya kan? Dia mendapatkan perlakuan. Itulah mengapa disebut verba objek langsung, Entschuldigung. Sedangkan bruder ini kan yang tidak mendapatkan perlakuan, istilahnya dia hanya menerima saja, ya. Hanya menerima auto dari saya, dari ich gitu. Jadi dia disebut objek tidak langsung. Dan objek tidak langsung atau datif itu selalu in person, ya, dalam bentuk manusia. Dia Bruder, Kind, Mutter, Vater atau siapalah. Tidak bisa dalam bentuk ini benda, ya. Jadi kalau teman-teman mau membuat kalimat ada tiga atau ada tiga elemen seperti ini, ich, Bruder atau auto contohnya, yang menjadi akusatif itu harus yang bendanya, ya. Kemudian yang datif, yang personnya. Oke, versteht ihr? Ich verstehe. Oke, das freut mich. Oke, ini kalimat yang tidak ada embel-embel preposisinya. Ya, kalau yang ada preposisi, teman-teman bisa lihat aja yang Aufgabe tadi, contohnya, ya. Bagaimana? Oke. Dan kalimat dalam bahasa Jerman itu juga bisa dibolak-balik ya. Yang penting kita bolak-baliknya itu dengan aturan. Contoh aja deh, ich gebe dem Kind den Bleistift. Kita bisa balik kalimat ini. Dem Kind, ya, dem Kind gebe ich den Bleistift. Nah, ini apakah merubah makna kalimatnya? Merubah arti? Nein. Nein, ya. Dia tidak merubah arti walaupun kita balik. Di sini karena kita mainnya artikel, ya, mainnya kasus. Dem Kind. Sudah pasti dem Kind ini adalah objek, ya. Nggak mungkin dia berubah makna menjadi subjek walaupun kita pindah dia ke awal, kita switch dia ke awal, tetap artinya. Dem Kind gebe ich den Bleistift. Ya. Atau den Bleistift gebe ich dem Kind. Bisa juga dan tidak merubah makna. Ya. Oke. So war's. Yang penting ketika kita membolak-balik kalimat itu tetap dengan aturannya, tetap dengan kasusnya masing-masing. Ya. Oke, bisher gibt es noch Fragen, bevor wir weitermachen? Ya, Insya Allah belum ada. Belum ada ya? Oke. Good. Kalau belum ada, oke, kita bisa lanjut ya. Nah, kebetulan ada Mbak Jusi juga di sini. Mungkin dari teman-teman yang sudah mengumpulkan tugas yang kemarin ya, membuat cerita terkait Schulzeit. Wenn es noch Frage gibt, dann bitte fragt mir. Sebelum kita lanjut ya, karena saya merasa kurang oke aja ketika lanjut, tapi masih ada kebingungan terkait materi sebelumnya. Mungkin dari hasil pekerjaannya. Untuk hasil jawaban dari Hausaufgabe udah jelas sih Fra untuk saat ini. Udah jelas ya? Oke. Ya. Iya. So, ja, das freut mich.
dan as shown klar ist. Karena waktu itu kan kita masih belum masuk ke artikel ya, masih materi preteritum, modal verb im preteritum. Oke, also wir können jetzt weitermachen dann ya. Hmm. Oh ja, also ich habe eigentlich noch eine Aufgabe vorbereitet. Kita coba kerjakan. Ich verteile nochmal das PPT und ya. Nah, coba sekarang kita kerjakan ini berkaitan juga dengan artikel ya yang sekarang sedang kita bahas. Mein Geburtstag. Ergänzen Sie die Possessivartikel. Nah, ini sekarang tentang possessive artikel atau artikel kepemilikan. Sein, mein, dein, und so weiter. Ya. Coba dibaca dulu paragrafnya. Ungefähr eine Minute. Dann erledigen wir zusammen. Okay, fertig mit dem Lesen. Können wir anfangen, es zu machen? Iya. Oke, dan bitte. Kita coba mulai dari kalimat pertama. Wer möchte beantworten? An meinem Geburtstag fahre ich immer nach Hamburg zu bla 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 Familie. Minor. Meine, Meine Minor. family. Meiner mit R. Iya. Meine. Oke, Mbak Jusi antwortet meine, Chelsea Minor. Wis by Minor. Ramania. Minor. Minor. Ya. Mas Musliman? Oke. Minor ya. Genau. Nach Hamburg zu meiner Familie. Es gibt zu hier. Präposition mit Dativ. Ya. Dari meine Familie menjadi meiner Familie. Bla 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 Bruder Samuel wohnt mit bla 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 Frau heißt Paula im Haus von ihr bla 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 Eltern. Main. Main Bruder. Mein. Perfekt. Und hier Mit Zainer. Zainer. mit seiner. Genau. Zainer. Zain ini merujuk ke siapa? Samuel. Samuel. Perfect. Mit seiner Frau Paula im Haus von Ihrer Eltern. Ihrer. Ja, ihrer. ihrer Eltern. Was ist die Artikel von Eltern? Die. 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 Oke, das bedeutet feminin oder plural? Die-nya Plural. Eltern itu plural. So, bukan ihrer, tapi Iren. ihren. Genau. Ya, ihren. Oke, dibuka lagi ya. Yang ada di Kursbuch yang tadi kita bahas. Tabel itu ya.
ihren Eltern. Den dalam bentuk datif, ya ini datif ya, ada preposisi von di sini. Berubah menjadi den Eltern, einen Eltern, oder ihren Eltern. Oke, Samuel hat Zwillinge. Was ist Zwillinge? Anak kembar, ya. Zwillinge ist dua anak kembar, itu Ralf und Leonie. Leonie liebt bla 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 Bruder sehr. Gesundheit, Ramania. Leonie liebt bla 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 Bruder sehr. Leoni. Leoni itu cowok kah? Leonie, oke. Kira-kira cowok atau cewek? Lihat dari namanya nih. Cewek. Cowok. Cewek. Eigentlich cewek ya, perempuan. Oke. Lilip. Leonie is weiblich. Liebt was? Kira-kira posesif artikel apa yang tepat di sini? Biar Ir, oke. Ir saja atau ada? naik Mhm, lip pas. Kasusnya apa di sini? Akusatif. Akusatif. Ingat Akusatif. akusatif kalau der dia berubah menjadi apa? Iren. Iren. Genau. Leonie liebt ihren Bruder sehr. Leonie cinta atau sayang, sangat sayang dengan saudara laki-lakinya. Aber Ralf mag bla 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 Schwester nur ein bisschen. Mhm. Ralph itu cowok ya, Ralph. Ya, Ralf itu cowok. Ralph mag Sainan naik Mhm. Sain Was? Zaina. Lah Mbak Jusi, ya? Zaina. Zaina Seine. Genau, seine. Aber Ralf mag seine Schwester nur ein bisschen. Tapi Ralf menyukai adiknya hanya sedikit. Wah, jahat banget ya. Aber beide Kinder lieben bla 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 Großeltern. Posesif artikel untuk mereka berarti di sini ya, merujuk ke beide Kinder. Unseren. Unser itu untuk wir, kami ya. Oh iya. Oi. Euer untuk kalian. Kalau untuk mereka, Oh Iren. Iren, oke. Ist das so, Iren? Apa kasusnya di sini? akusatif. Akusatif. Apakah ada perubahan untuk plural? Großeltern kan plural ya, die Großeltern. Nein. Nein ya, einfach ihre. Aber beide Kinder lieben Iya. ihre Großeltern. Tetapi kedua anak-anak itu mencintai kakek dan neneknya. Ya, genau. Kecuali kalau dia datif tadi baru betul itu. Siapa tadi yang menjawab ihren? Tapi di sini Aku. kan datif, akusatif ya. Genau. Und weiter. Bla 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 Schwester Monika lebt auch in Hamburg. Meine Schwester. Keine Probleme ya hier. Nominativ. Einfach. Wir feiern alle zusammen den Geburtstag bei bla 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 Eltern. De. wir feiern alle Temen dan Geburtstag Der. bei unser Unser. Oke. Was ist deine Antwort? Oke, unsere Chelsea. Ramania, Unmas Musliman. Unser. Unser. Oke, genau unser, tapi masih belum Unseren. tepat. Unseren. Ja. Dativ hier. Warum ist es dativ hier? By. By. Ja. Eltern, plural oder singular? Plural. Plural.
Datif dari benda plural den, Den. einen atau unseren. Ya. Oke. Monica kommt immer mit bla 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 Freund Stefan. Sein. Sein? Oke, betul oke. Ist das sein? Hmm, irem. Kira-kira yang dirujuk ihr ya, genau. Mit ihren oder was? Irem. Ihrem, perfect. Monika kommt immer mit ihrem Freund Stefan. Datif bertemu dengan maskulin, ya. Mit Ya. bertemu dengan maskulin menjadi dem, einem Irem. oder ihrem. Heißt Stefan und sein bla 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 Tochter heißt Anna. Zainer. Zainer. Seiner, genau. Was ist dein Grund, Ramania? Apa alasannya menjawab Zainer? Karena posisinya itu aku kasusnya datif, Oke, terus artikel tochter itu di, jadinya der. Kalau datif. genau. Ya, perfect. Ya, dia masih ikut mit yang ini ya. Dia masih ikutan mit yang ini, preposisi datif. Und seiner Tochter Anna. Oke, weiter. Coba Main. dibaca sambil dibaca keseluruhannya. Main. Main. Oke, ist das so? Andere Antwort? Mainan. Meine. Meine. Richtig. Oke. Meine Eltern finden es wunderbar. Orang tua kami atau saya, nah bisa juga unsere ya. Unsere Eltern finden es wunderbar. Orang tua kami menganggap itu sesuatu yang hebat. Wenn bla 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 Kinder alle bei ihnen sind. Wenn ihre. Wenn ihre, oke, genau Wenn ya. ihre Kinder alle bei ihnen sind. Artinya apa itu? Ketika anak mereka. Ketika anak mereka alle bei ihnen sind. Ketika anak-anak mereka bersama mereka, ya. Ketika Mereka. anak-anaknya ada di samping mereka, begitulah. Oke. Ya. Wenn ihre Kinder alle bei ihnen sind. Okay, und die letzte. Okay, bitte Mbak Jusi jetzt. Die Zeit für Sie. Oke, Ich, coba. ich bekomme von äh, meine Geschwister immer viel Geschenk. Okay, von meine. Ist das deine Antwort? Ist das Ja, richtig, meine? Okay, es gibt ein Präposition hier. Präposition mit was? Hmm, akusatif. Datif. datif. Von. Ya. So, Minor. meinen. Ya. Meinen. Geschwistern ini plural. Ya. Geschwistern ini plural. Geschwister dari ich siapa saja? Was ist Geschwister zuerst? Saudara perempuan, saudara laki-laki. Iya, saudara kandung ya, sibling. Oke, die Geschwister von ich siapa saja? Samuel und Monica. Monica ya, ada dua, berarti dia otomatis plural. Ich bekomme von meinen Geschwistern immer viele Geschenke und oke. Coba Mas Musliman. Und bla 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 beiden Nichte. Kiranya apa? Jawaban yang tepat? Oh, Hmm? Ihre beiden bilang schon alle. Ihre, ihre. Das ist noch nicht korrekt. Entschuldigung. Wie ist bei die andere? Wie ist bei euch? Gibt es andere Antwort?
Was ist nichte und Neffe? Ponakan, Ponakan, ya. Berarti yang punya keponakan ini siapa? Monica Samuel, Nine. Nine. orang Ish, ya. Yang punya keponakan ini Ish. Ralph und Leonie ini anaknya dari Samuel, ya. Yang mana Samuel ini kan saudaranya Ish, oke? Ya. Jadi keponakan. Berarti apa di sini? Apakah ear seperti jawaban Mas Musliman? Nah, Nine. Aber Meine. meine, ya. Genau. Ya. Und meine beiden Nichte und Neffe malen mir immer schöne Bilder. Ya, jadi artinya ich bekomme von. Saya mendapatkan dari kedua saudara kandung saya banyak hadiah dan kedua keponakan laki-laki dan keponakan perempuan saya malen mir immer schöne Bilder. Apa ya, menggambarkan melukis saya, ya, melukis saya dengan lukisan-lukisan yang cantik gitu. Dia dikasih lukisan dirinya oleh keponakannya itu. Oke, bitte macht ein Screenshot vielleicht untuk bahan belajar boleh atau dicatat ya. oke mau di foto dulu Pro Alvin. Iya, bitte schön. Gibt es hier schwierige Wörter atau teman-teman ini ya bingung ya dengan kalimat ininya paragrafnya? adik. Main ya. Kalau semisal dipahami dengan baik, gampang kok. Oke. Sebenarnya lebih ke ini sih kalau bagi saya Hmm. bingungnya tuh apa tuh itu kan mungkin kalau aku tahu ini contohnya ada preposisi datif akusatif cuma nanti harus ditambahin endung apa gitu, maksudnya harus diapal cuman aku belum terlalu apal jadinya bingung. Hmm. Genau. Das ist ja auch mein großes Problem, wenn ich am Anfang Deutsch zu lernen. Itu juga dulu masalah terbesar saya ya, ketika baru belajar Jerman. Memang bentuk perubahannya itu ya, dari masing-masing kasus. Bagaimana dia ketika nominatif, akusatif, atau datif. Tapi ketika teman-teman banyak latihan, banyak membaca, nanti akan terbiasa. Ya, lihat preposisi mit itu pasti datif. Jadinya misal nanti ketemu yang salah gitu, misal mit meiner Schwester, tapi di sana tulisnya mit meine Schwester. Itu justru akan oh langsung connect, oh salah ini gitu ya. Karena itu tadi terbiasa. Dan bitte mach bitte viel Übungen, ya wie möglich, sampai terbiasa bagaimana bentuk perubahannya ketika ada pada kasus tertentu. Untuk itulah mengapa materi artikel ini diulang lagi di A2 ya, karena memang salah satu materi yang apa ya istilahnya, yang berat begitu. Berat untuk dikuasai, harus banyak pengulangan. Harus banyak pengulangan. Jadinya diulang lagi di A2. Oke, noch Fragen? Ya Allah. Oke, ini Mbak Jusi keluar masuk ya. Sepertinya skip ya. Ein Problem mit der Internetverbindung. Oke, kalau sudah klar dan gehen wir weiter. Tapi saya minta waktu sekitar 2 menit ya, karena di sini sedang azan maghrib. Moment Ya. mal. Oke, danke sehr.
Oke. Ya, danke für die Zeit. Di teman-teman sudah selesaikah azan maghribnya? Kalau belum kita tunggu dulu. Di sini belum azan, Sa. Ah, oke. Oke, kalau begitu. Kalau gitu kita lanjut dulu ya. Oke, wir machen weiter. Bitte öffnet euer Kursbuch jetzt. Kita lanjutkan materinya. Also letztes Mal haben wir letztes Mal haben wir auf Seite 22 geblieben und jetzt gehen wir weiter zu der nächsten Seite 23. Coba Ramania bisa dibacakan. Anweisung Aufgabe 8a. Was kann man nach dem Schulabschluss machen? Sammeln Sie im Kurs. Oke, danke für die Hilfe. Also, kita tetap berbicara terkait tema yang kemarin ya. Nach der Schulzeit oder nach dem Schulabschluss. Ya, setelah masa bersekolah. Also, hier findet ihr eine Frage. Was kann man nach dem Schulabschluss machen? Apa yang bisa dilakukan seseorang setelah bersekolah? Es gibt ja da eine Option. Man kann eine Reise machen. Orang bisa liburan setelah sekolah. Und wie ist bei euch? Gibt es andere Idee von euch? Welche Aktivitäten kann man nach dem Schulabschluss machen? Dan bitte sagt mir eure Idee. Schulabschluss itu apa, Frau Afi? Schulabschluss. Kelulusan sekolah. Ya. Abschluss, kelulusan. Kelulusan atau penyelesaian. Mhm. Sama seperti 3 gambar yang kemarin kita sudah bahas ya. Gambar dari Maike, Zara, und Vida. Was machen Sie nach dem Schulabschluss? Ada yang melakukan FSJ ya. Kemudian eine Ausbildung zur Gärtnerin und studiert Jura in der Universität. Und was ist eure Idee? Gibt es noch Möglichkeiten? Man kann Okay. eine Party machen. Okay, man kann eine Party machen. Gut. Was noch? Andere Idee bitte? Es gibt so viele, ya. Coba dipikirkan. Mantan Bild Urlaub, bitte. Ya, mantan Urlaub machen, oke, man kann Urlaub machen. Genau. Was noch? dan machen, Man kann arbeiten. Man kann arbeiten. Genau. Man kann arbeiten als ya apapun itu ya. Oder vielleicht ein Praktikum machen, ya. Was noch? mantan lernen, Man kann lernen. Oke, mengajar maksudnya. ada Hilfe lernen, Oke, mengajar online meinst du? Das geht auch. Vielleicht, wenn man in der Schule, was ist das? Eine Pädagogie, eine Pädagogie Wissen gelernt hat, ya. Mungkin ketika di sekolah sudah mendapatkan pelajaran terkait ini ya, keguruan mungkin atau pengajaran bisa. Was noch? Atau seperti yang kita sedang lakukan sekarang ya, man kann vielleicht nach dem Schulabschluss Fremdsprache-Kurs teilnehmen. Ya, orang bisa mengikuti kursus bahasa asing vielleicht setelah sekolah untuk menambah skill ya. Oke, man kann auch studieren in der Universität und so weiter ya. Oke, danke alle für die Idee. Also jetzt gehen wir weiter zur Aufgabe 8b.
bitte seht Aufgabe 8b. Also die Anweisung ist, hören Sie das Gespräch von Vida, Alex und Fabian und antworten Sie in Stichpunkten. Also in dieser Aufgabe findet ihr 6 Fragen. Die erste Frage ist, wie gefällt Vida das Studium in Leipzig? Und Nummer zwei ist über Zeit. Ja, wann? Okay. Wann machen Alex und Fabian den Schulabschluss? Und bis 6 bitte lernt, also bitte, nein, last circa eine Minute, ya, dibaca kurang lebih 1 menit dan dipahami pertanyaannya sebelum kita hören. Oke, also die Antworten bekommen Sie in dem Audio. Jawabannya teman-teman bisa lihat atau bisa dapatkan dari audio. Dibaca dulu ya. Okay, fertig mit dem Lesen. Also ich spiele dann das Audio, ja, bitte hört richtig gut. Moment mal. Na wieder, wie ist es denn eigentlich an der Universität? Ach, eigentlich ist alles gut. Ich finde das Studentenleben in Leipzig toll. Ich habe viele neue Freunde gefunden und meine Kurse sind spannend. Warum fragst du denn, Alex? Ach, Fabian und ich überlegen gerade, was wir nach der Schule machen. Ach ja, ihr seid ja in 2 Monaten mit der Schule fertig. Das stimmt. Und ich möchte eigentlich bald eine Ausbildung anfangen. Alex findet das nicht gut. Genau, nach dem Schulstress braucht man doch eine Pause. Zum Beispiel kann man eine Reise machen. Das sehe ich anders. Man macht doch nach der Schule sowieso etwas ganz anderes. Deshalb braucht man keine Pause. Wie war das bei dir wieder? Du hast doch auch gleich studiert. Also, ich habe schon 8 Wochen Urlaub gemacht, danach etwas gejobbt und im Herbst dann gleich studiert. Das war für mich richtig, denke ich. Was willst du denn machen, Alex? Also, ich weiß noch gar nicht, was ich machen will. Studieren, Ausbildung, Urlaub? Du kannst ja einfach jobben und reisen. Da gibt es viele Programme. Das ist eine gute Alternative zum Studium, finde ich. So einfach ist das nicht. Man verliert Zeit und alle Freunde haben später schon eine Arbeit. Und nur du, Alex, bist noch nicht fertig. Dann bist du traurig und unzufrieden. Das stört mich nicht. Studieren und arbeiten, das kommt früh genug. Das ist meine Meinung. Du kannst das ja anders machen. Ich habe eine Idee. Ihr könnt mich ja in Leipzig besuchen und ich zeige euch mein Studentenleben dort. Das ist eine super Idee. Fabian, hast du auch Zeit? Okay, so war's. Also habt ihr schon die Antworten gefunden? Oder braucht ihr noch Wiederholung? Einmal bitte. Noch einmal Einmal. bitte. Okay, das mache ich. Na wieder, wie ist es denn eigentlich an der Universität? Ach, eigentlich ist alles gut.
Ich finde das Studentenleben in Leipzig toll. Ich habe viele neue Freunde gefunden und meine Kurse sind spannend. Warum fragst du denn, Alex? Ach, Fabian und ich überlegen gerade, was wir nach der Schule machen. Ach ja, ihr seid ja in 2 Monaten mit der Schule fertig. Das stimmt. Und ich möchte eigentlich bald eine Ausbildung anfangen. Alex findet das nicht gut. Genau, nach dem Schulstress braucht man doch eine Pause. Zum Beispiel kann man eine Reise machen. Das sehe ich anders. Man macht doch nach der Schule sowieso etwas ganz anderes. Deshalb braucht man keine Pause. Wie war das bei dir wieder? Du hast doch auch gleich studiert. Also, ich habe schon 8 Wochen Urlaub gemacht, danach etwas gejobbt und im Herbst dann gleich studiert. Das war für mich richtig, denke ich. Was willst du denn machen, Alex? Also, ich weiß noch gar nicht, was ich machen will. Studieren, Ausbildung, Urlaub? Du kannst ja einfach jobben und reisen. Da gibt es viele Programme. Das ist eine gute Alternative zum Studium, finde ich. So einfach ist das nicht. Man verliert Zeit und alle Freunde haben später schon eine Arbeit. Und nur du, Alex, bist noch nicht fertig. Dann bist du traurig und unzufrieden. Das stört mich nicht. Studieren und arbeiten, das kommt früh genug. Das ist meine Meinung. Du kannst das ja anders machen. Ich habe eine Idee. Ihr könnt mich ja in Leipzig besuchen und ich zeige euch mein Studentenleben dort. Das ist eine super Idee. Fabian, hast du auch Zeit Okay. Also ich mache noch mehr Wiederholung, ja? Nicht mehr Wiederholung. Jetzt beantworten wir zusammen. Also bitte antworten in Stichpunkten. Ya, jawab dengan kata kuncinya saja. Tidak perlu semua kalimat yang diucapkan mereka tadi. Ya. Okay, wir fangen mit Nummer 1 an. Wie gefällt wieder das Studium in Leipzig? Ada yang ketemu jawabannya? Harus di Antwort. Studenten toll und Okay. mit Freunden alles gut. Okay, genau ya. Was noch? Ada lagi yang dengar jawaban lain mungkin dari Vida? Also genau ya. Also Vida findet Viele neue Freunde. okay, viele neue Freunde kennenlernen. Ja, genau. Ja, also Vida findet, dass Studentenleben in Leipzig toll ist. Ja, eigentlich alles gut katanya tadi ya. Dan ada satu hal lagi. Dia bilang kalau dia menyukai kursnya, ya. Also den Kurs finde ich spannend katanya gitu, menyenangkan. Oke, perfect. Jetzt Nummer 2. Wann machen Alex und Fabian in den Schulabschluss? In 2 Monaten. In 2 Monaten. Oke. Wie ist bei euch, Chelsea, Mbak Yusi und Mas Musliman? Tadi dengar nggak jawabannya? Ya, in 2 Monaten. Oke, also die gleiche Antwort, ja? In 2 Monaten. Okay, jetzt Nummer 3. Warum möchte Alex nicht gleich mit Studium anfangen? Ein Paus Mandau. Okay? Ein Paus Mandau. Okay, also man braucht natürlich eine Pause, ja, bevor man in der, was ist das? In der Uni etwas studieren, ya, betul. Orang butuh pause dulu atau rehat dulu ya sebelum masuk ke kuliah. Gut. Jetzt Nummer 5. Oh nein, Nummer 4. Was schlägt wieder Alex für die Zeit nach der Schule vor? Jobben und Reise. Jobben und Reisen. Ja? Wie findet Vida mit Jobben und Reisen? Jobben und Reisen. Joggen Ja, Reisen. genau, ja, Jobben und Reisen. Also Vida schlägt Alex, ja, für die Zeit nach Schule, vielleicht Jobben oder Reisen machen. Okay. Jetzt Nummer 5. Warum findet Fabian eine Pause nicht gut?
Zeit verlieren, alle arbeiten schon. Oke, Zeit verlieren. Ya, apa artinya verlieren? Hilang. Kehilangan atau Sia, waktu Mhm. sia-sia. Menyia-nyiakan waktu, ya. Sedangkan yang lainnya sudah bekerja, ya. Alle arbeiten schon, nur dich, ya. Hanya kamu yang mengulur-ulur waktu, begitu katanya ke Alex. Oke. Jetzt Nummer 6. Was möchte Vida mit Alex und Fabian in Leipzig machen? Das Student Student Leiden. Oke, noch einmal. Das Studentenleben Oh, Leiden. ja, betul. Also Vida möchte mit Fabian und Alex ihr Studentenleben in Leipzig zeigen. Ya, mau menunjukkan kehidupan perkuliahannya di Leipzig. Oke, so was? Wie findet ihr die Aufgabe? Und das Audio, ist das schwierig zu verstehen oder nicht? Ein bisschen schwierig. Ein bisschen schwierig. So schnell. So schnell. Iya, jadi memang berbeda ya. Audio atau Gespräch yang disajikan di A2 sama di A1. Teman-teman kalau dulu ikut kursus A1 juga pasti mungkin menilai bahwa audio di A2 lebih cepat lagi ya gitu. Dan mungkin ada banyak kata-kata baru yang teman-teman temukan. Oke? So, das ist ja A2. Und jetzt bitte seht Aufgabe 8c. Oke? Nah, dari Aufgabe, Entschuldigung, dari audio yang tadi teman-teman dengar, di sana teman-teman belajar Redemittel baru. Redemittel für unsere Meinung sagen. Ya, cara mengatakan pemikiran kita atau pendapat kita. Also, zu unserer Meinung, also unsere Meinung zu sagen, kann man sagen, ich finde bla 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 gut. Ja? Oder ich finde bla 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 nicht so gut. Oder schlecht. Oder toll und so weiter. Ya? Kemudian ada lagi Redemittel yang lain. Das ist meine Meinung. Okay? Und dann bla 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 denke ich oder finde ich. Zum Beispiel, Studieren in Leipzig ist so toll, finde ich. Ya, kita bisa pakai itu. Dan apalagi mungkin teman-teman tahu Redemittel atau ungkapan lain untuk menyatakan pendapat atau pemikiran auf Deutsch. In meiner Meinung. In meiner Meinung, boleh. In meiner Meinung ist Leipzig eine schöne Stadt, zum Beispiel. Ja? Was noch? Boleh ditambahkan di sana in meiner Meinung. Ya. Oke. Nah, Glaube das. ich glaube, genau. Ich glaube, bla bla bla. Ja. Also ich glaube, den Deutschkurs mit Frau Afi interessant. Vielleicht. Okay. Oder ich glaube, was ist das? Deutsch einfach. Deutsch ist einfach, ja. Ich glaube, dass Deutsch einfach ist, zum Beispiel. Und so weiter. Oke. Kemudian di sana juga ada ungkapan untuk zustimmen und ablehnen. Was bedeutet die beiden? Was ist zustimmen? Setuju. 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 Genau. Und dann ablehnen? Tidak setuju. Menolak. Menolak. Iya, tidak setuju ya atau menentang pendapat dari orang lain. Nah, untuk setuju atau sepemikiran dengan orang lain kita bisa bilang ya, das stimmt. Ya. Oder ja, das ist ja richtig. Oder genau. Oke.
Atau das ist ja eine super Idee. Atau mungkin ich bin einverstanden. Ya, bisa ditambahkan ich bin einverstanden. Saya setuju. Atau ich stimme dir zu. Oke, saya setuju dengan kamu. Ich stimme dir zu. Dan apa lagi? Hat jemand andere Idee? Für Redmittel zu zustimmen? Das Belum ist ada. eine gute Idee. Das ist eine gute Idee. Genau, das ist ja eine super oder gute Idee. Bisa juga digunakan. Oke. Und jetzt ablehnen. Das stimmt nicht. Itu nggak benar, itu salah ya. Oder so einfach ist das nicht. Sama artinya seperti yang atas. Oder das sehe ich anders. Ich glaube bla bla bla. Oke, das sehe ich anders artinya saya melihat itu berbeda. Saya punya pendapat yang berbeda terkait itu. Oke. Oder ich denke, das geht nicht. Saya rasa itu tidak benar. Ya. Dan apa lagi? Redemital lain yang bisa digunakan? Ich stimme dir nicht zu. Ya, kalau tadi setuju ich stimme dir zu, kalau tidak setuju ich stimme dir nicht zu. Oder ich bin nicht einverstanden. Ya. Atau ich habe andere Idee. Saya punya ide yang lain. Und so weiter. Ja. Vielleicht gibt es noch viele Alternativen dan bitte sucht. Silahkan dicari alternatif lain dan dicatat ya untuk tambahan kosakata teman-teman juga. Nah, di samping kanan tabel juga di sana ada perintah. Lernen Sie wichtige Redewendungen auswendig und verwenden Sie regelmäßig. Pelajarilah Redemitel dalam bahasa Jerman itu dengan cara menghafal, ya, dengan cara dihafal und verwenden Sie regelmäßig dan digunakan atau dimanfaatkan dalam kehidupan sehari-hari, ya. Karena Redemitel seperti ini tidak jarang kita gunakan, gitu ya, dalam kehidupan sehari-hari. Oke, Fragen vielleicht? Nah nih. Alles Keine, klar. keine Frage. Okay, alles klar, ja. Das ist ja über ja, einige Redmittel auf Deutsch. Über wie sagt man, wenn man seine Meinung sagen möchte oder wenn man über etwas zustimmen oder etwas ablehnen, ja. Diese können wir benutzen. Okay, jetzt gehen wir weiter zu der nächsten Seite, Seite 24. Halaman selanjutnya ya. Nah, ini berkaitan dengan Schultypen in Deutschland atau jenis-jenis sekolah di Jerman. Ya. Ya, ini sekedar untuk pengetahuan umum teman-teman terkait budayanya ya atau sistemnya di sana seperti apa. Oke. Also, welche Schultypen haben Deutschland? Da könnt ihr in der Aufgabe 11a sehen. Teman-teman bisa lihat di Aufgabe 11a di situ. Es gibt ein Bild über Schultyp in Deutschland. Ya, das Schulsystem in Hessen. Sistem sekolah di negara bagian Hessen di Jerman. Oke. Nah, coba diperhatikan grafiknya di situ. Also, sekolah formal pertama ya yang dimasuki oleh anak-anak Jerman itu apa? Grundschule. Grundschule. Was ist Grundschule? Grundschule. SD? Mulai SD. Genau ya. SD. Nah, biasanya SD di Jerman itu berlangsung selama 4 tahun. Ya, das ist ja anders wie uns in Indonesien. Okay. Grundschule in Deutschland dauert 4 Jahre. Okay, also nach dem
Grundschulabschluss, ya, dan Fortsetzung zur Hauptschule, Realschule, Gymnasium, oder Gesamtschule. Jadi setelah lulus dari SD, orang Jerman bisa lanjut ke 4 pilihan sekolah ini. Ya, Hauptschule, Real, Gymnasium, und Gesamtschule. Perbedaannya ada pada yang pertama, ist das? Wie lange dauert die Schule? Ya, yang Hauptschule itu berlangsung berapa tahun? 5 tahun. Ja, circa 5 Jahren. Und dann Realschule 6, mungkin ya, 6-7 tahun vielleicht. Und Gymnasium, nah ini yang lebih lama ya. Wie viel Jahren braucht man? Ach, oder no. Iya, 8 bis 9 Jahren. Ya. Das ist ja gleich wie Gesamtschule. Ya, berlangsung sekitar 8 sampai 9 tahun. Nah, perbedaan yang kedua juga ada pada mata pelajaran yang mereka tekuni di masing-masing sekolah itu. Ya, kalau Hauptschule itu istilahnya kan sekolah yang paling apa ya, yang paling rendah lah, ya, yang paling gampang, yang paling rendah begitu, dan yang paling sebentar juga durasinya. Di Hauptschule lernt man nicht so viele Fächer. Nggak belajar banyak mata pelajaran ya, paling hanya berapa saja. Dan untuk bahasa asingnya paling diajarkan hanya satu jenis bahasa asing begitu. Ya. Kemudian Realschule itu ya mungkin sedikit lebih banyak dari Hauptschule. Kalau gymnasium dia lebih kompleks lagi hal yang dipelajari. Ya, begitu pula dengan Gesamtschule. Dan perbedaan yang ketiga ada pada Abschlussnya atau hasil akhirnya, ijazah yang didapat. Ya. Yang Hauptschule ya otomatis Hauptschulabschluss, Realschulabschluss. Nah, untuk Gymnasium dan Gesamtschule itu ada namanya Abitur. Ya. Was ihr, was ist Abitur ist? Was ist Abitur? SMA. Ijazah SMA, genau. Ya. Iya, istilahnya ijazah sertifikasi untuk melanjutkan ke perguruan tinggi, ya, ke universitas. Oke, di sebelahnya juga teman-teman bisa lihat di situ. Untuk lulusan Hauptschule dan Realschule itu belum bisa untuk masuk ke universitas, ya. Also man kann ja nur Ausbildung machen, ya udah arbeiten, belum bisa ke universitas. Lulusan Realschule juga bisa melanjutkan ke Fachoberschule. Fachoberschule itu seperti sekolah kejuruan begitu ya. Sekolah kejuruan apabila seseorang ingin menempuh apa ya? Suatu konsentrasi tertentu begitu. Nah, untuk lulusan Gymnasium und Gesamtschule dan kann man zur Universität lernen, ya, studieren. Karena sudah punya ijazah abitur itu tadi, ya. Bisa bisa pilih antara Ausbildung oder Universität. So ist das. Oke. Nah, di sana juga ada sedikit informasi. Also in Deutschland ist das Schulsystem in jedem Bundesland ein bisschen anders. Jadi sistem sekolah dari masing-masing Bundesland di Jerman itu berbeda-beda. Ya, ada sedikit perbedaan. Also wie viele Bundesländer haben Deutschland? Wie viele Bundesländer haben Deutschland? Was ist Bundesland? Negara bagian, ya. Negara bagian. Jerman kan terdiri dari negara bagian. Berapa banyak negara bagian di Jerman? 20. 20, das ist ja zu viel. 16. 16. Genau, es gibt 16 Bundesländer in Deutschland, ja. Und in jeden Bundesländer gibt es vielleicht andere Regeln oder andere, was ist das? Regulation, ya, für das Schulsystem. Nah, di sana juga
di halaman 24 dan 25 ada beberapa teks ya. Es gibt ja einige Texten von Sebastian, Vanessa, Daphne, und Darian. Oke, kita coba bahas yang teks satu dulu. Wer möchte das laut zu lesen? Siapa yang mau coba membaca teks 1 von Sebastian Lam? Ja, Oke, bitte, sehr, Ramania. Sebastian Lam, ich war in der Realschule. Dort hat es mir eigentlich gut gefallen. Wir haben viel gelernt. Wir hatten auch Praktika und die Schule dauert nur 6 Jahre. Mathe war für mich und die Mathe war für mich ziemlich schwer. Das muss ich jetzt nicht mehr lernen. Ich habe meinen Realschulabschluss geschafft und beginne jetzt eine Ausbildung zum Physiotherapeuten. Vielleicht mache ich später noch das Abitur und studiere. Okay, vielen Dank für die Hilfe, sehr gut. Okay, also wo in der Schule hat Sebastian, also wo in der Schule ist Sebastian gegangen? Di sekolah mana, In Fabian, der Sebastian? Realschule. Okay, die Realschule, ja? Also Sebastian hat schon mal in der Realschule gegangen. Okay, genau. Und wie lange dauert die Schule? 6 Jahre. Nur 6 Jahre. 6 Jahre, ja. So die Realschule dauert circa 6 Jahre. Nur 6 Jahre. Und was findet er ziemlich schwierig in der Mathe. Schule? Das Fach Mathe, ja. Okay, ich finde es auch genau, ja. Ich stimme Sebastian zu. Okay. Okay, und dann? Was macht er nach dem Schulabschluss? Eine Ausbildung Eine Ausbildung zum was? zum Physiotherapeuten. Okay, zum Physiotherapeuten. Was ist das? Apa Physiotherapeuten? Fisioterapi. Ja, Physiotherapie, ja, Ausbildung zum Physiotherapie. Und welche Planung hat er für die Zukunft? Abitur und studiere. Abitur, ja, vielleicht macht er später das Abitur oder studiert, ja, genau. Okay, also wir haben noch Zeit. Kita coba lanjutkan ke teks nomor 2. Oh ya, di Aufgabe 11b juga sudah disediakan tabel. Silakan teman-teman bisa isi ya informasi dari masing-masing teksnya. Oke. Jetzt bitte Text 2 von Vanessa Freitag. Wer möchte mir helfen, der Text laut zu lesen? Oke, Mas Musliman, ya. Vanessa Bitte. Freitag. Ich war 5 Jahre in der Hauptschule. Wir hatten nicht so viel Fach. Zum Beispiel nur eine Fremdsprache. Das ist schade. Deutsch, Mathe und die Vorbereitung auf die Arbeitswelt waren besonders wichtig. Wir haben auch Projekte gemacht. Das war super. Seit dem Hauptschulabschluss bin ich Azubi in einer Arztpraxis. Bald bin ich fertig und kann zum Glück als alter Ferien bleiben. Okay, sehr gut. Danke für die Hilfe. Also, wo ist Vanessa Freitag in der Schule gegangen? In welcher Schule? Hauptschule. Hauptschule, ja. Also wie lange dauert die Schule von Vanessa? Ähm, Mhm. 5 Jahre. 5 Jahre. 5 Jahre, ya. Seperti dalam grafik gitu ya. Oke. Und dann, was findet Vanessa besonders wichtig in der Schule?
Was findet sie richtig? Wichtig, Deutsch, Entschuldigung. Deutsch, Mathe Und? und Verbreitung auf die Arbeitswelt. Okay, genau. Also sie findet Deutsch, Mathe und die Verbreitung auf die Arbeitswelt besonders wichtig. Wichtig artinya penting, ya. Jadi dia menganggap bahwa pelajaran bahasa Jerman, matematika, dan persiapan kerja itu penting. Gut. Und was hat sie nach dem Hauptschulabschluss gemacht? Azubi in einer Arztpraxis. Okay, ja. Also sie macht Azubi in einer Arztpraxis. Was ist Azubi? Ausbildung. Ausbildung, ya, orang yang melaksanakan Ausbildung, ya. Genau. Sebenarnya Azubi ini singkatan, ya. Dia ada kepanjangannya, tapi saya lupa. Coba nanti dicari, ya. Azubi ist ja eine Abkürzung von was? Ich vergesse, Entschuldigung. Okay, und welche Planung hat Vanessa für die Zukunft? Also, Arzthelferin. Oke. Arzthelferin zu werden, ya. Dia ingin menjadi asisten dokter. Oke. Ja, sehr gut dann. Es fehlt noch zwei Texten hier, aber bitte macht zu Hause, ya, dikerjakan di rumah aja, lalu dilengkapi juga tabel yang di bawah, ya, dari informasi yang teman-teman dapatkan. Es fehlt ja nur 5 Minuten und das finde ich nicht genug, ya, wenn wir weitermachen. Oke. Ya, saya rasa kita sudahi saja pertemuan hari ini. Bevor wir die Klasse beenden, gibt es noch Fragen? Iya, nah itu kepanjangannya, ya, di share Mas Musliman. Auszubildende, Auszubildende. Disingkat Azubi. Ja, Fragen bitte von euch. Oder schon klar? Wenn es schon klar ist, dann bitte sagt mir. Alles klar. Ja, alles klar. Alles klar, ya. Wie ist bei dir, Mbak Jusi? Untuk ini kelar, tapi kayak aku sakit kreatif. Kayaknya aku nanti harus dengerin rekaman dulu karena aku tadi telat banget. Nanti kalau aku nggak paham, aku pasti akan tanya. Oke. Ya, good dan. Boleh kalau misal masih ada pertanyaan di pertemuan selanjutnya boleh ditanyakan, ya, sebelum kita masuk ke bab 3 karena bab 2 ini sudah akhir. Ya. Jadi ini online, jadi ini udah kelar. Kita sudah menyelesaikan sebagian penuh bab 2. Halaman selanjutnya itu sudah bagian Schuren und Sehen. Oh ya, aplikasi yang saya kirim ke teman-teman apakah sudah dicoba, di-download? Ya. Iya, Clat Augmented itu. Sudah. Oke. Kalau sudah, teman-teman bisa manfaatkan, ya, untuk mengerjakan bagian Schuren und Sehen di masing-masing kapitel. Oke. Es gibt ja auch Seite kurz und klar di sana, ya. Halaman kesimpulan dari materi yang sudah kita pelajari. Oke. Also, wenn es schon klar ist, dann kann ich jetzt die Klasse beenden. Also, danke sehr alle für Ihre Zusammenarbeit. Bis morgen, ya. Bis morgen. Danke Bis sehr. morgen. Vielen Dank. Danke. Oke. Vielen Dank. Auf Iya. Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Bleibt gesund. Wiedersehen. Tschüss.